Snimo, ne Nekad je upisati obeležio slavu. I oni mu na slavu došli, mislim, obeležio. Svjatomu Duhu, Ti jesi Bog sošedi vodi, uzjokovani razrešili, sami dušu rab Tvojih upokoj. Duhovno ujedinjeni prisustvujemo još jednom času istorije srpskog naroda. Valjda je usud da se mi Srbi okupljamo u ovim planinama i rešavamo svoja neka životna i nacionalna pitanja. Mi danas sa ovoga mjesta također možemo da pošaljemo poruku i Srbima koji se nisu osvijestili. Braćo, u pamet, oko nas vri. Ništa ne možemo sami, svi ujedinjeni, potpuno saborni, slobodni, hrabri i odlučni možemo rešavati svoje pitanje. I nek nam bude stalno na umu da je ovaj čovjek koji je uhvaćen ovdje mogao da se riješi muka. Nudili su njemu da on ode. Nije htio da ostavi svoj narod, to se mora cijeniti. Prihvatio je da bude mučenik. I mi ovdje danas koji smo prisutni moramo biti mučenici svoga naroda. Ne smijemo se nikako osloniti na lažnu iluziju Evrope i novog svjetskog poretka. Ti bi željeli da satru i nas, naša dobra i naše planine. Mi moramo, braćo, okupiti se oko naše pravoslavne crkve, oko naše duhovnice, vratiti se svojoj vjeri i našim iskonskim vrijednostima,
u protivnom loše nam se piše. No, pošto vidim da je i danas ovdje zaista mnogo prisutno četnika, potpuno sam ubijeđen da ideja Ravnovskog pokreta dobiva zamah i da ćemo, ako Bog da, napraviti državu srpskog naroda s obe strane Drine. Daćemo. Neka je vječna pamять našem Dražu i njegovim pratiocima. Slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu, sada i u veku vekove, amin. Predsad Trojice, pomiluj nas, Gospode, čuti grijete naše, Vladiko, oprosti me zla. Sloveniji pa za vreme rata je bio u selu Barikom u i to je se razumio da neću i lijepo ti se radi, kako je Beograd izgleda Blagosloven Bog naš, da se da uvijek i uvijek vekova. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni pomiluje nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni pomiluje nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni pomiluje nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada uvijek i uvijek vekova. Amin. Presveta Trojice pomiluje nas. Gospode, očisti grijehe naše, Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti posjeti iscijeli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Bog, draga braće i sestre, dobrodošli na ovo mjesto, ovaj manastir, ovu svetinju i ovu zemlju koja je sveta i mučenička. Evo stojimo ovdje ispred lika Čiče Draže, čovjeka koji je danas pošao na put bez povratka. U ranu zoru obećaše ideš na slobodu, a vi prevara kako su i mnogo puta do sada nas Srbe varali, zavodili,